Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 54 ciq kèní 58 ciq. Nazaret svng Yesu vtv́ng ráì we. Dèni mòngkà taq Nazaret mvrìng vsvng rì nø kàngpè Yesuí shvngøt we svng vto mvneshì we dang svng yv́ng lúnshìe. Angmaqí nø yapè nø yadø í we zøtnøt rálnøt nvng dvdvm vtiqlv́m bv̀nlì wàlv́m jòrnònggùn nø kayv́ng kèní lúnòe ma. Yapè nø shǿngkøm rvmú lv̀ngli pè angcè laq í nì. Angmè nø Mari tǿshì mèí we mèí. Angnvm pè la gø Yaku, Yosep, Simon nvng Yuda maq í we mèí ma. Angnvm mèla gø shvngbe nøngmaq nvng tiqdø vl we mèí ma. Inì yapèí yadv́ng pv̀n nø kayv́ng kèní lúnòe wa nø ang svng tì mvlá nò nø nøt vtøpá mì. Angmaq nvng tiqdø vl angmaq svng dá høq shvngøt nò nìgø angmaqí màtoò. Wervt angmaq mvkv́m we nøt vl rvtnø angí we rvgaqø jòrnònggùn bv̀nlì kvdv́ngte mvwàò wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vsvng rì tiq gǿ nvng tiq gø nøt vtøp dvzv́l we vrv́m vrálv́m dang svng vzi vrùng wa nø vcvr dvzv́l we nø dvgá rv̀mnvng rv̀mboq rìí dvdvmò nøt mvdv̀mø vdèí dvdvm we dang té jòe wa vtoshì rvt dvgá rv̀mnvng rv̀mboq rì svng vtolv́m shóngnøt dvtanshìlv́m gvzá yvkv̄me. Nøngmaqò kàngpè Yesu nø wedø mèí vsvng vrv̀m kaq svng màrvwìng shvngbe svng shùng we íe. Nøngmaq shvngbe nø mvrà v̄lìe wedø ínìgø dvbù sórí vtoò we íe. Kàngpè Yesuí shvngøt dvtú we svng ni vrv̀m cúnshì we lvpat taq nàí kadø dvdvm nø vtoshìe ma. Nøngmaq jò we dang taq riplv́m cv̀nlv́m zøtnøt rv́tnøt rì svng kàngpè Yesu yv́ng kèní røtshàì nø dvcìciq cúnshì we tvrà kaq svng nøngmaq cv̀nlv́m dvzaqshìlv́m wàí wvng dvshvt we mòngkà tiqdongcè yayv́ng nà lòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lv̀ng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.